Assalamualaikum teman-teman. Aku mau bikin video apa? bikin video corona. Virus corona itu apa? Batuk-batuknya gimana? Mana? Cuci tangan ya? Mau cuci tangan harusnya Kalau berpergian pakai apa? masker. Cuci tangan yuk. Cuci tangan yuk. Sekarang aku mau cuci tangan tapi pakai sabun. Dah. Ya, cuci tangan. Biar apa? Dan pakai masker corona. Dadah. Dadah. Nggak batuk nanti jangan lupa ditutup. Gimana kalau batuk ditutup? Kalau bersin gimana? Ambil bilang, Alhamdulillah. Mama bilang ya rahamukallah. Naura bilang ya tikumullah. Gitu gimana? Gimana bilang apa? Yakti kumula. Stiker. Ketika batuk dan bersin. Coba lihat apa aja. Tunjukin. Oh iya. Bersin. Akhirnya ditutup tapi alhamdulillah. Tapi harusnya akan buah dan sayur. Dan Jaga kebersihan. Lintas corona. Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.